ФАПИ представляет. Основано на реальных событиях. Этих людей вы можете встретить только в маршрутке. Так, Ибрахим! Очень деловой человек. Давай. Так, Султан, Ибрахим, Султан. Там завод чаймал чувана, давай. Зуда, ой, Султан, там чаймал чувана, давай. Оператор, вот этот услуг мне убери, он мне деньги берёт, мне не надо его. Убери его, давай. Алло, водитель, ой, водитель, это социальная остановка, да. ХӀара цхьанна дӀакховдаден, сан ваша. Проклятое место. Цхьанна ду. ХӀара кхаанах дӀакховдаден. ХӀара кхаанах ду. ХӀара шиннах дӀакховдаден. ХӀара шиннах ду. ХӀара движение дӀакховдаден. ХӀара движение ю. ХӀара цемент дӀакховдаден. ХӀара хӀун дӀакховдуш ю? Эй, ас водитель цӀахь стройка яр йоьдуш, цунна дика кхаъ дӀакховдаден хӀара. Так, ладогӀал соьга, хӀей-нах. Иман долу стаг. Таханлерчу дийнахь хӀара маршрутки водитель шен хьанал ахча даккха араваьлла ву. Цундела вай нохчий ду, вай бусалба ду. Таханлерчу дийнахь вайна тӀехь дуй, хаза гулла а дина, и ахча цунна дӀадалар, кхетий шу? И Делан неӀалт хуьлу, и ахча дӀа а ца луш, хӀокху чуьра ваьсанчун. И муха дийр ду ванах? Цо и хьанал дохьуш долу и 15 сом хаза дӀалайша цунна. Кхеттий шу? Дала иман, собар лойла вайн массарна. Ваша, хӀара маршрутка хьалуьйзан дӀадоьлху вай. А, мегар ду, хьалате аса, да. Оф, ма кадр ду хьо. Нетрезвый пассажир. Свидание за хозяйка материал. Жим йолушка. Хаза йолушка. Муха я, хаза. Соьга боху, хьо мила ву? Ас боху, сан дера ву боьха стаг. О, боьха стаг ву, йо, ша вега хьаяла. Богатыря, со ван ситла. Хьо дика лела, ван ситар ву-кх. Водитель с тонким чувством юмора. Жим забарца, самукъане ма ца олар бол. Ван вар бакъ дика, цу хенахь бакъ боьха вар муха аьлла хьуна. Россияра чӀара кхоьруш вара со вагон, со валахь. Хьабаш чӀара дӀабухучара, хьабаш чӀара дӀабухучара. И ахча мича гӀур ду со, и дукха долуш, и ахча массара дӀалуш, дӀалуш, дӀалуш. Меттиг юй? Яц хьо, деца. Крупная женщина. ХӀума дац, тарлур ду вай цхьана агӀора. Букъ дика бац. Ваха ца тияло. Ей! КамАЗ! А номер? ХӀусамехь кӀант хиларца сертификат лоруш ду. Связь вала, СМС язъя, ца лур цхьа нормальный коммерческий трюк ца йоккху наха. Одноклассник чу а ю? Яц, я только ВКонтакте. ВКонтакте. Со ву-кх любой социальный ВКонтакте. Со юртахь волуш ву массарна. Ела ма ела, хӀун ду? Вайн хӀинца йолу молодёжь телхина ю. Женщина, которая обсуждает молодёжь. ГӀиллакх дац, гӀуллакх дац, оьздангалла яц, шигерг хӀума вай дуьйцур дац. Вай кегий долуш хенахь воккханиг чу веача, жиманиг хьалагӀоттар. Вай да, вай хаза леладора гӀиллакх, лела ма дезара леладора. А хьан ву цхьа кӀант ву? Сан кӀант хьуьжар лелаш ву, ийман долуш ву, гӀиллакх долуш ву, ламаз, марха, хӀокхуьнан ву-кх как раз Мохьмад. Да ты хрен старый. Баба, мы я там на грузу. Кхордина кху. Юха 86-й года юртахь ши машен бен йоцчу хенахь, цӀена шестерка хьаелларг со вара ван, я? КӀеда да вас, дуй, любойниг хьаввал ван, реза воцург хьаелла ван, дуй, иштта къамел деш, кӀант вара ван со цу хенахь. Тахана бохург дийча, положение дика яц, ахь сан шуьцам дерча, проездах дӀалур дара аса. ДӀалу, валаса кхузара. Алкаш. ДӀалу бац шу. Собар де суна, шуьцам дала гӀерта шу. Цхьа шуьцам дац, я хьадита, дӀалу, валаса кхузара. Ас хӀинца цхьа хӀума дуьйцур ду шуьга, кегий нах. Старый историк. Тхо Сибрехь долчу хенахь Казахстанехь. Водитель, сацийла! Собар де. Водитель! Да. Да. Какая камера? Грозненская маршрутка. Во всех частях города. Всего за 15 рублей.